nom ludagéng. Aru nok asin asingém kala nok lédudo mébo lékorém gasum koi korto. Émpigé silo ngo mébo lékor kornamé émmum pipakangko. Ngonyi aipé ménam doyingém ngok yayomé, tatomé, omé, babumé appíngém lubisu tagabo. Nom ngo layébong émna. Appíngé sala. Ano ngom aipé mémangai. Ngok lédulo no somanna dungai. O, kintobo. No ngom mane aipé mémangai ana. Ngosin kapgemabo. Nok légapé kabla kabla ngokko asiné kilatu. Émpigél no silo sékaiké bigél mépolatu. Ana kindan. Konnoké okkomsin doma. Miksém ripak ripak sula nok légangé kablatu. Amik tubuso nok mépola yirpidapnam lodísém kapasut ida. Asin arapé nok sémonam kírídém, nok lutég agomém lodísém mépatí dung ana. Ana, no ngom aropé mitpaksuto. Nano, asin nok ngo kamang émna aropé no mépaksulato. Émpigé, bagémpé mitpan gornamésin aima. Ménggaptíla donam désin aima. Ngo nom taruang gégéma. Ngo nom oka alíkko líkgemang ana. Émpigé mépalang ana. Ngo nom éddík aipé médagasi. Ngokkémpé aipé ménam no sékopsin ni papamai. Aru no ngom ajjokosin mélassulatoma. No ngom